Alumnos, hora de la salida, los llamamos por apellido cuando lleguen sus padres. Jiménez. ¡Sí, viene ahí, súper rápido! A Jiménez siempre lo llaman primero. Yo quiero que papá Jiménez sea mi papá. Gordon. Vamos, hoy venía a buscarme a mi abuelo. Llego a ver Phineas y Ferb. Yo, pues, este parcero siempre se va primero, güey. Ay, imagínate ser el último, qué horrible. Al chico que pasan a buscar último es al que menos quieren. Sí, escuché rumores que si te quedas último, te quedas hablando con el director. No, el señor Calero, ese siempre se queda hablando de sus jueguitos turbios. Por favor, mamá, venime a buscar. Mbappé. ¡Vamos! Cuando estás suscrito al canal de Benja Calero, nunca sos el último. Gary, no te vayas, no quiero hablar con el director. Gutiérrez, veo que eres el último. Te voy a mostrar mi jueguito.